küsime investeerimisfestivali külalistel, kuidas nad kirjeldaksid festivali ühe sõnaga. Mõtteviis. Inspireeriv. Ideed. Lahedad tutvused. Võimas. Nii tore, nii palju inimesi siin saalis täna näha. Ilm läheb ka järjest ilusamaks. Aga sul peab see samas ka meeldima ainult see kinnisvara, et niisama pole mõtled, et või meeldida, et mõtled, et see on passiivne tulu. Tegelikult see ei ole väga passiivne, sa pead ikkagi oma energiat sinna sisse vaatama. This is not theory. These are real life examples. Portfellid, mis alla 100 000, sul ei ole mõtet tegeleda väga palju portfelli aktiivse juhtimisel. Paned strateegia paika ja suunad oma aja, fookuse ja energia oma sissetulekute suurendamisse. Seega asvatab sinu portfelli kõige rohkem. Learn from my book is that I'm a normal guy. I don't have any special knowledge or abilities. Sama palju raha, kui sa kaotad startupidega, peaksid investeerima siis elamustudidendidesse, et siuke lihtne valem kõigile. Kui on kõrge tootlus, on alati kõrge risk. Alati. Madal tootlus veel ei tähenda, et risk on madal, aga kõrge tootlus on alati kõrge risk.